Hambai jotono sini joto Tipra sa takuk tei bukhok sono khaka hamya paro tini hai ang social media o kisa ma pai pika teman hike thangnai 19 tarik Mei o sini Monpathor bazar o sini khoroksa takuk social media ni samung tangnai bibut jomatiano Tipra Motha ni Borok rok lama o kasoi ramai naragui broni reli o kasoi naragui daka sopra khlai nai podre pod sikri sokra khlai blank paper ro soi ro lai mani kogna tebi kisa clarification ro ni bangise ang mapai ngke kog ngke om hai takuk tei bukhok song sini takuk khoroksa bibut jamatia bo Tipra Mothani chairman MDC Product Kisut tebor mani picture no kaisa viral khaimana toiwi Tipra Mothani Borok rok sini takuk bibut no phone rok ni bising tei kwbangma damki samki ro laikha asuk bai thagya tei 19 tarik ni salo ke borok bo kaisa jaga ni phaimani o lama o borok no bibut jamatya tei sini takuk sunon riang borok no Mano bazar ramui nai boroni rally program khlai thani o daga sapra khlai nai boroni party office ro talangi nai borok no podre pod khlai kha abona ang belai khe ninda janawo belai khe na ang condemn khlai o tumani khlai tini borok oro kok Silsa kha fake media ba fake ID tei nai kok thumu ramjak kha hainai borok samani aba belai khe no saya teman hingke sengwan sok pai tangu fake media tamano he fake media hunai kurui tamo khe asuk no je media tabok social media ni jugo jotono saimano asuk no different सरकार नि प्रूफ बा अनुमोदन मानजाक media tei public media asuk si different tawo aro kono fake media hnai krei tmani hingke sing suppose example tabok parao kaisa thilai kha ba bulai toglai ingkha ke abo nung ang parani borok rok photo bui ba video khainai viral khlai mano abono kaisa media ngke aro kuno amono una nangnai je o jaga o je sarkari অনুমোদন manjak media no phaiwi cover khlai phaimanai am hai kuno kokrei borok joto jaga o cover bo khlai meya aboni bagoi taboni jugo joto ni yago phone tango je kuno jaga o je kuno incident ing thanga ke je kuno borok no abono picture nawi ba video nawi viral khlai mano abono ekta media aboni bagoi aro kuno fake media true media hnai je borok samani fake media ramjak kha hnai samani abo belai khena saya tei abona ang selango tei kaisa kok ang sanani musu kok hai je fake media manjak kha hnai nai borok je bonon lama ka sawoi bupra sapra khlaimani abono ang belai khena selengkha tomani khe borok no sabo adhikar kha amhai khlainai bupra sapra khlainani ab tamuno bo amhai beaini ba illegal khlai tong ke boni bagai ain tong police proshashan tong ke nung boron thani si nung report khlaina namani ya phari namani phiaba boro amhai khlailia oi nije nije na boron ramui nai lama bupra sapra khlainai shason khlainai borok bono khlaimani aba belai ke salia tei a jaga borok blank paper bono soi re dihnai hingka phiaba bo ranani soilia abon bagi ni borok bono tei bu bupra sapra khlaika tei bu domki rekha ngke kokke hai ama politics ngke politics soton bagi saman tini sing kwbangma social media Facebook YouTube nai khenobu joto party ni against kaisa tei kaisa no picture hamya snam laibu ba podre pod allegation khlai laibu am hai politics ro ungui ne tango phiaba sing tini nukjaka sini khoroksa takuk bibut bo sini MDC Product Kisut Deborma
bone pik no tei viral khlaima no tei ke borok toma honai soilia ba jealous nangjaka ingka aro kok sathai tango sung kwbangma chini Tipra Mothani kwbangma borok rok chini BJP ni adong rok no ba chini PK madam no agirao silai rok phunui kognani hnoi warning remani rok nukjago tei biplop de bai kaijak rok khe sung kwbangma picture mane nogo ingke afro khe sung aini mote sung borok no ain yau yapar kha sung FIR khlai khe case khlai borok thani yapar kintu phiaba borok amai khlai yawi nai tini borok khe borok ni borok khaijak mani bagai borok nije nije ainu yagoti sakha abo belai khe no saya hain bagai ang sanan musugo tini politics so hongkhe nirok buino jotoi hamya khlainai abo nirok ma khlaijaknai kono aino kroi nirok khebleno buino hamya hwnoi mano hamya sawi mano hamya picture viral khlai mano kintu nirok ni khlaijake nirok soya nirok khe ma khlaia hwnoi nai je kok salaimani kok phirok laimani abo belai khe no jaya politics hingke jotoni bagui no saman nirok khlai khe buibo khlainai phiaba nirok khe buino khlainai bui khe nirok no khlaimaya abo hai kuno aino kroi aboni bagui ang takhuk tei bukhuk sono tini ni o salo ang clear khlai sanani musugo amno no nirok jotono busidi politics ni jarao jotono politics khlaiyani adhikar tongo phiaba fake media fake ID mano hwnai nirok jata khushi khlainai nirok ni yago aino ti sawinawi borok no bupra sapra khlaimani abo belai khe no saya amano no sanani musugo bus kangwo tomono jodi am haikebo aino yago nakha khlai aboni loge loge no sung protirod khlainani abono kasonani bagai sung ready tango abon mai ko next time nirok jate am hai samung saya ta khlailang thung okok sarein tini angki sakok samani aron mothaka hamba Puilan joto Tipra hastini lukurona ang payana kulum yaparga ja thangnai salni salta sikang ja ani kaisa video viral ngmani Facebook go je kaisa soilen somati ani mungai ba ani account Facebook account ga or jagao kaisa ang video share khlaika bo agrani bangai kaisa live sanai live khinai hole ga obna TV ni borok asike elarji kajak laika tamni hinba ang tangi khaini na ga amno poila sing silaiban nangnai nadi sung kabangku nugu social media rawa nugu chini PK madam na aja ang TPF khlai tongo tabo ang BJP khlai pika ingke sung nugu chini PK madam na PK zomatia CC PK madam go back PK zomatia hijra am hai kabama podre par kok Silsa ge selangma saksa khlai ge phutla basa snai poison to borok sokhi bika phia ba asik bai thaglia kabangku borok salbar ya lama kaslai phela kosom tei lagi borok kabangku khuk sitra holaika amlaika phia ba apai honani sikang poila bobagrana soba bud rowoi bono NBC tini asorai ro edisio soba sarkar tobai ro bono apna sung poila silaiban nangnai chini je PK madam bobagrano bud rogoi edisio sarkar asorai rokha sidro asorai ro mani yaglo kebo TPF na kaklaika abo haike abutro no nugui ang jolgi tini bobagrano live sanai live kine hani post khlaibani nangkha ingka oronu kok sathai kalai जों के खलाइदि मानिया बर के खलाइदि मान ga haide जों नगुइ tongo jotonu social media ro बर podro por kok Silsa ke hamya khlai mani haibene जों kuno khlaya nagi simi sitongo geta kaisa kok sathai kalai or jaga bo nedi kendra sarkar ni Narendra Modi Home Minister Amit Shah am hai borok rono borok busuk sija sere bengal chitra khlagi phunuk tongbai kebang mone janja adhikar tongo janja tabu net ni jo tabu computer ni jo tabu smart mobile ni jo janja mobile janja account joton social media be bengal chitra post khlagi tongo borok mangka mungsa khlaimya borok tuma mungsan borok jelas nangja bra sing borok nai ta khlaijak nopani ga angbo om haikini tini je bobagrano bu dogoi fast khlai rong mani yaglo TPF na kaklai rokha samu nangleya hoi sai bui togi dagri bu tok khlaika abne bagai ang tini
ani uthui hot kenangba ang kisa jolegi bokro tungui angbo omhaike ini bengosi jo photo post khlai mani go omno tegi ne bora ane fake media khoi haipi irai khu honoi borok je ano kaisa social media ro laika podre bo hamya samya puno laika phiaba ore bisingo te bora ana daka jegi khlai laika don ki humki ro laika ike te ore jaga bora ane bilan paper soi ro di hongka kintu ang soi ro wani soilia bahake bilan paper soi ro naiba honoi ang saka boro saka Facebook le get mani sikang sani post khlai amle nung wan suya de bilan paper soi ro wan ke nung wan sung maka om hai ke bol salaika hari nung or jaga nai nai di ke borok no bilan paper soi ro wan seba sikang bilan paper soi ro wan seba soi nai amne kaisa wan su theklai jori sang or bilan paper soi ro la hangka ang mungsa sam hamya tangmani kri bora anu je kono musuk siko kungsi ko honi fan bora ke solai mano abne bangai ang bilan paper soi ria abni ya kolo ang bilan paper soi ro wani soi ka bora ano o am hai ungkla ro daka ti bokro ro tok la kha podre podun ka hom ki dum ki khlai ki bora ano bu tok khlai ka sikri sokora khlai ge piaba ang om hai ke jesu bu tok khlai ja to phana ani kaisa gobi to mone bagai ang gobi na dalar phunu ya hone ang boroni je social media ni bus kangone ang video khlai ja ge ang kok saka je ani kok samone gobi kok na boro phunu ra ya ge kat chat khlai ge kisa khlai ge boro phunu kan jo na ni boroni video kat chat khlai ja musi ang prai oro nya phano 10 minute thai 10 minute thai kok saja kintu boro oro ani kok samone 1 minute san maya ani je ani gobi kok na boro phunu ra yang ge je nang ya kok na boro phunu gi ro laika ike asuk simia borok anu kok ru phrengge patol kono ni rangsa ke chang om hai sang mat ang honoi om hai ka sari honoi borok hogo hai pana ang saya dan hika ang kubi be tong nai kubi no sa ang khlai nai apne bangai borok je om hai kok ani kubi no borok phunu ya ka video ka chat khlai ge borok ma phunu kha om hai ke anu khlai pe mi ya globo borok paithau ka anu tama khlai kha parao thangai om hai ke ta saidi hogdi hone anu pora thanda pe bat lai thanda le supudi thanda 10 ta ke dami pe anu om no nong sidi he ka ta saidi hone pora anu bat lai kintu ang ban jane boroya ang jikon cha tu chanai boroya jog lukro wan sidi seba kebai seba dalat tabu dino social media batma khai me ta kebai no sene dala khai mane dalam sene kebai khai mane om hai jeng dala news one jeng nai ge dala video one jeng nai ge bisas khai ta ka jin tipra o hawa dei bukolo ge thanai ga asuk saini ani je kebai ko ma saina ang orno ko ma thaka hamba